Ko te Rōpū Tōrangapū Māori tētahi atu kāhore i te tautoko i te pire e pā ana ki te Tari Whakamau Irirangi. Nō reira kia whakawhiti atu tātou ki Te Whanganui-ā-Tara ki tā rātou māngai a Pita Sharples. E te Minita, tēnā koe. Kia ora, tēnā koe. Na tuatahi, kai te whakapono koe ki nā kōrero a te Pirimia, kahore tēnei pire i te takahi nā tika a te tangata? Ā, kāre au e whakaae ana ki ana kōrero, ā, kāre mātou o te Pāti Māori e tautoko ana tēnei pire, ā, he maha ngā tauira o ēnei momo ture i tāwāhi e takahī te mana o ngā tāngata i reira. Na, he aha nei ō kōrero ki nā Māori e noho mōrearea nei ki te pire i runga i te whakaaro kai te tirohia wā rātou īmera me wā rātou kōrero motuhake? Ā, kai te tika kia mataku rātou, ā, kia tūpato i te, i te tuku kōrero i runga i ngā hangarau o tēnei wā, te īmēra, ā, ērā atu, ā, kai tangohia e, e, e tēnei pire, ā, kia hoki ki ngā kaupapa pea o tātou tīpuna kōrero kanohi ki te kanohi. Mm. Na, ki tētahi atu take nui kai te rere tonu i waena i te iwi whānui, ko te tamure. Āe rānei, kāo rānei, me heke iho te nui o nā tamure e taea ai te tangata te hī. Ā, he taonga tuku iho ngā mahinga kai mōna katoa. Nā reira, mehemea a heke iho tana mō ngā tamure, me rāhui. Kātahi ka whiriwhiri he kaupapa kia whakarahi ai ngā tāmure i roto i tā tātou moana. Ka pai. Nā, kai te haere koe ki Amerika ā tērā wiki, tēnā, whakamāramahia mai te kaupapa ki reira. Ā, e rua ngā kaupapa haere au ki te, ki te waka Māori, tērā i whakatūria e mātou mō te Rugby World Cup, nā, kua kawe atu hei kāinga mō te America's Cup mō Aotearoa i reira, ā, nā reira e haere au ki te whakanui i te, tēnā kaupapa me te ao Māori kei roti i tēnā whare. Atu ki tēnā ka te haere au ki tētahi wānanga mō ngā manukura, ā, ngā kaiārahi o ā tātou rōpū, ā tātou kamupene Māori, ā, kei te wānanga rātou kei te haere au ki te, ki tērā wānanga. Kia ora koe ra noa iho mō tēnei rangi e te Minita, tēnā rawa atu koe mō wērā whakamārama. Kia ora, tēnā koe. Kia ora.